Hi guys, welcome back to my channel, Okto Rosario. Guys, iha ha'u-nia vlog ba edisaun ohin, ha'u sei halo kona-ba prosesu galalauk vasina nian. Karik guys sira ne'ebé mak seidauk simu vasina, bele akompaña de'it lala'ok simu vasinasaun iha Sentru Saúde Formosa, iha ha'u-nia channel ba edisaun ohin nian. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Guys, sira ne'ebé mak atu simu vasina agora tuur ona iha kadeira ne'e. Sira sei hein atu bá rejistu, lori sira-nia eleitorál atu rejistu iha meza rejistu nian ne'ebé mak pesoál saúde sira tuur bá ne'e. Atu nune'e sira bele hetan kartaun kinur, hanesan simu vasinasaun ka doze primeiru nian. Hodi nune'e wainhira sira rejistu hotu ona, atu sira bele kaer livru ne'e no hein data ne'ebé mak pesoál saúde sira hakerek iha livru laran. Sira hein no wainhira nia data to'o bele sira mai fali hodi nune'e sira simu fali vasina ba doze daruak nian. Hodi hasa'e ita-nia imunidade. Mai, mai, mai ona bá, luta hasoru vírus corona. Ema hotu tenke bá simu vasina Covid-19, tanba oras ne'e ita-nia rai mós vírus ne'e aumenta ba beibeik. Mai, mai, mai ona bá, ita hotu bá simu vasina Covid-19, hodi proteje ita-nia vida. Keta haluha saúde ita. Guys, tuirmai ha'u hakarak dada lia ho sira ne'ebé mak simu ona vasina Covid-19 nian, tuirmai ita rona took sira sentimentu ka espresaun wainhira simu ona vasina. Di'ak belun, oinsá ita-nia sentimentu wainhira simu ona vasina Covid-19 nian? Hetan ona kartaun kinur ne'e, i primeiru, obrigadu no agradese tanba bele fó ona livre ba ha'u atu bele la'o ha'u-nia atividade, i viajen bá mai, i bele mós hala'o fila fali ami-nia estudu, aprendizajen iha eskola, no atividade sira seluk. Se wainhira ha'u la hetan kartaun kinur, la simu vasinasaun, entaun ha'u labele livre halo atividade no labele livre atu tuir aprendizajen eskola. Ida-ne'e mak ohin loron ha'u deside ha'u-nia an mai simu vasinasaun iha Fatin Formosa. Ha'u simu ona vasina, oinsá ho belun no kolega, família sira hotu bele mai simu vasina hanesan ha'u ne'ebé simu ona vasina. Oke guys, sira, ida-ne'e mak ita rona ona espresaun badak husi sira ne'ebé mak ohin simu ona vasina Covid-19 iha Sentru Saúde Formosa. Di'ak guys, sira, ida-ne'e mak ha'u-nia vlog ba edisaun ohin nian, kona-ba lala'ok no prosesu vasinasaun nian iha Sentru Saúde Formosa. Tanba ne'e belun sira, ba imi sira ne'ebé mak seidauk simu vasina karik, haree bá, hakbesik an bá iha postu vasinasaun ne'ebé mak iha imi didi'ak nia fatin. Hodi nune'e vasina ida-ne'e bele ajuda ita, moras corona ne'e kona ita karik, ita iha imunidade ne'ebé mak forte ona, no la lori ita ba moras todan, hanesan ita bá toba iha ICU. Tanba ne'e tenke ser simu vasina, maibé la'ós dala ida de'it, tenke ser simu doze primeiru no doze segundu. Atu nune'e bele halo kompletu, hodi nune'e bele proteje ita-nia an husi vírus Covid-19. Ikus liu guys, keta haluha like, comment, share and subscribe ha'u-nia channel. Bye bye.